turah. Ya, man bandu kam kalimbubu kami. Bagi tempa duri man rende ipal kami. Coba dage sehken pasu-pasundu nandangi ipal kami i bas ndungi peradaten bas wari sendah. Kerina kam kalimbubu kami i bas gelar sukut ras temanndu sendalanen. Erlajangen enda ndube bena-benana. Ate mesui ras ate ceda. Ia, kerina kam kalimbubu kami. Arenda kam masukna, arenda. Perban kutogan ndube pedahndu. Kusimbak kerina ranandu, pusukku penggurungku, erjabu bapa, aku anakndu. La kuarap ndube bagenda enggo jadina, babandu lawes dandingku. Ia kerina kam kalimbubu kami. Sukut Barus mergana ras temanna sendalanen, pemeren, perbahan ras pengalonna. Mari kerina kam erceda i bas nehken toto ras pasu-pasu. Piahku sampur tedehku e. Lalai singapura. Kundullah ku nande i tepi pengalin. Kuamburken bunga, nuriken erkadiola. Ia, e maka sikap-sikap kami i bas puang kami. Kam singalo lompas. Idahndu kerjaku e, alu pertendinndu nandengku, arak-arakndulah kami kerina. Salah, gia enggo salah, endam nande, dalan kurban. Salah, gia enggo salah, endam bapa, dalan kurban. Perlajangen enda ndube bena-benana. Ya, man bandu kam puang kami, kami ate mesui rasa ate ceda. Jai bas paksa sekelida, beberindu kerna sora beberindu rende. Maka sehken dage toto perban kutogan i bas ia godungi peradatenna bas wari. Musim bage pe ngarap kami bas gelar puang kami. Singalo perlilin ciken, la katadingen pe i bas gelar kalimbubu. Erjabu bapa, aku anakndu. Kerina kam puang kami. Mari reh kam ku jenda, guna nehken pemasu-masu nandangi impal kami si erjabu. Bagenda enggo jadina, babandu lawes nandengku, atendu ceda. Akal sempat igejapkenndu kekelengen Yang kusampun tedehku e, la lit si ngapulisa. Kundullah ku nande i tepi pengadinndu e, kuamburken bunga nuriken erkadiola. Ia la sempat tube idahndu kerjangku e, arah pertendinndu nandengku, kadang-kadang ula kami kerina. Salah, gia enggo salah, hidup nande dalan ku roba. Ia kerina kam kalimbubu kami, saka dage toto ras pasu-pasundu nandangi kami si ndungi peradaten bas wari enda sendah. I bas kesempaten enda ibereken kami man bandu kerina kalimbubu kami seh ku puang kami. Ngaku kam ndai beru Gultom enda, e me jadi beru dingen merga si nibabandu, maka ilanjuti kari i bas turangku kami si rende, sehken toto ras pasu-pasundu i bas paksa enda. Sab nindu kam ndai Tarigan, ngaku nge beru Gultom enda jadi beru Tarigan, bage pe beru Manik, la ketadingen beru Gernang. Erbereken Barus tah pe Ginting. Makana i bas si rende enda, sehken dage toto ras pasu-pasundu man bandu kam kalimbubu ras puang kami kerina. Ya, jadi kepala ulu-ulu kami, Gultom, coba terima mic ini untuk mempersilahkan hula-hula kami memberikan sumbangan. Ya, diamu hula-hula nami Gultom. Ala nunga marende borumuna. Do pahopumuna. Merhak mahamu, hehe mahamu. Jalak kamu borumu. Iya. Urutan hula-hula Gultom bajo. Anggo hula-hula di hula-hula nami, mau muse hujoho kami pe. Iya. Iya, mauliate, Mak, mauliate, Mak, tulang. Mauliate, Mak, tulang, mauliate. Iya. La setuju hamu pasti rombongan la Roses sia malik. Oh, mak itu hamu. Oh, la sude madok rombongan. Baik hula-hula di hula-hula nami. Dong sahutan di hula-hula nami Gultom pe. Oh, mak itu hamu. Asa meme hamu borumu. Iya. Mauliate, nak tulang, mauliate. Mama Karo, Mama Karo, ateku jadi. Mauliate, tulang, mauliate. Pasu-pasu Tuhan pesaduh namu, nak. Bere tigan. Iya. Iya, tulang naposo. Mama Karo, tulang naposo. Mama Karo, si ateku jadi. Bere tigan, bere tigan, pangku keleng. Iya, mau dorong dope, rombongan masih zaman. Siamanik. Ipasu-pasu Tuhanta ma sudena pinasahatmuna, tuak perpulungmuna, terlebih ma ku parumaen nami. Horas ma jala gabe. Iya, terima kasih kami ucapkan kepada hula-hula kami Gultom beserta rombongannya. Iya, man bandu kam kalimbubu kami suku Puang. Si langa ndai kam seh i bas kerna nehken toto ras pasu-pasu i bas kalimbubu kami rende bas paksa enda, ibereken kami denga kesempatan. Adi enggo ndai sekali, dua kali beta pasang tangna, adi langa ndai sama sekali, bertobatlah. Banci mendesken, bage kuakap. Turi kembang buga ukurnu, ula erbual i bas pusuhndu. Sada. Iya. Sabnina ndai puang ni puang enda bebere kai pe kam i bas jabu kami, bebere Barus, bebere Ginting nina ndai. Jadi enggo erpengue ndai beru Gultom enda, maka endesken dage toto ras pasu-pasundu, man bandu kam puang kami kerina. Kam kel ateku teman metua, ukurku bandu lanai bo dua, susah senang pepagi ras kita ndalanisa. Sikeleng-kelengen segelah cawir kita metua. Mama Karo, Mama Karo, si ateku jadi. Bere Tigan, bere Tigan, pampu kelengi. Mama Karo, Mama Karo, si ateku jadi. Bere Tigan, bere Tigan, pampu kelengi. Ergeluh pe pergeluh bagi kaci erturang isuanken bage i tengah sabah. La kin pe. Iya. Man banta anak beru. Aku begindu sora permenndu, sora turangndu. Maka mari dage reh kam ku jenda sue ras pemindonndu ndai. Ue, sambiar ke kami dekam jadi penakitndu kari. Iya, kerina. Asa kai beru Barus, enggo beru Barusken. Jumpa beru Barus. Seh ku anak beru menteri kerina, kerina ku jenda. Adi ngena bage ateku kena. Enggo isi daftar hadir arenda enda. Apai kerna lagu jenda tandai kami nge. Kerina anak beru Barus. Enggom kugengken, kusayangi. Enggo me atendu malem, ande Tigan kusayangi. Enggo me badanku bagenda, nande Tigan. Enggo beba danku bagenda, o nandingku. Ia, kerina anak beru Barus ndai. Bali seneni banci loban peltep lebe. Ser-ser. Baik kita si lit i bas jambur enda, si dapur, si kede nari pe arah ku tengah mari. Sab tengah enda kalimbubuta. Idah nak tandai sekerina anak beruna. Uja pe perlawesndu kuikudi. Bage pe tading kami bas gelar anak kuta. Anak kuta Kayumbun enda ras sekitar. Tapai de kami si ersura guna nandangken pasu-pasu nandangi impal kami si erjabu. Mari ku tengah enda. La kin be atendu aku, enggo kuganggang ate. Enggo be atendu malem. Ia, enggo ser-ser kita anak beru ndai. Dan ku bagi. Anak kuta Kayumbun enda ras sekitarna. Si enggo lit kita i bas sekitar Belo enda mari rekam ku bas. Tah pe termasuk i bas teman meriah. Mari rekam ku jenda kerina. Ujur, ujur. Ia. Adi lit je teh, coba bawa ku jenda sitik. Sab asa gegeh. Ia, man bandu kam kalimbubu kami. Si ndungi peradaten bas paksa sekali enda. Labo mahake. Sab wari sendah kam ngenda bintang filmna duana. Maka sukurndu lit i bas landek enda, pesehdulah guna menghibur kerina kade-kadeta. Ia, meliar man tingkah-tingkahndu, man bandu kami, para kami. Ia, anak. Ia, lit si matong si dagelak e. Ija enda punana, reh kam ku bas. Ia, kam tah biak mami. Tah mama kami. Apai nge enda punana, eh? Ia, nah. tabuh gendang enda, ai urusenndu pribadi ras ia, deka bage.